Nanya apa ya, Bang? Yusuf. Iya, Paman kenapa? Emangnya dia ke Bogor dalam rangka apa ya? Saya juga kurang tahu, Bang. Soalnya dia nggak bilang. Oh, kasihan anak buah tuh. Anak buah salah, yang salah? Bosnya. Aja, Toto, Ismet, Bu Ani, Bibah. Bang, alaku. Dek Bibah kan nggak beli kambing sama Ana. Iya benar. Ngenakin suasana. Silahkan on the cry. On the cry. Balikin duit saya ya. Kalau enggak saya marahin. Dari awal saya udah curiga. Kenapa, Neng? Jamnya rusak? Kayaknya, Kang. Padahal baru beli nih. Bekas sih. Wah, Neng Sari dibohongin itu namanya, ditipu. Kasih tahu sama Akang, Neng. Neng Sari itu belinya sama siapa? Keterlaluan pisan ya. Nengnya Akang ditipu kayak gitu. Enggak, Kang. Salah Sari juga pilih yang lebih murah. Ya udah atuh. Nanti kalau Neng Sari pengen tahu jam berapanya, nanya aja sama Akang. Akang bakal kasih tahu. Akang punya jam? Enggak sih. Emang nyata, Neng? Harus benar ya jamnya? Ya harus, Kang. Kan biar tahu waktu sholat. Sini, Akang benerin. Sini, Neng. Ya emang sih kalau lihat dari joglogannya itu kambing kecil-kecil. Cuman udah bisa masuk syarat buat korbanin. Ya itu tadi kagak sesuper yang dibayangin. Itu dia, Bang. Perjanjiannya kan kambingnya yang super. Ya kan? Ya kan? Iya, Bang Aboy. Yang super. Yang saya mau uang saya dikembalin aja, Bang Apoy. Saya juga, Bang. Iya. Iya, Paman. Nanti Bibah sampein. Makasih ya. Assalamualaikum. Bang Apoy, tadi saya sudah bicara sama Paman. Katanya sih nggak masalah. Yang penting masih bisa kurban. Alhamdulillah. Paman kamu ngomong kayak gitu. Iya, Bon. Gimana? Gimana ya, Bang? Kalau calon imam saya bilang gitu, kan saya harus nurut. Alhamdulillah. Maaf, Bang Apoy. Saya minta pendapat dari Debbie Bah. Oh, kalau menurut saya sih selama masih memenuhi syarat, ya kenapa enggak? Gimana? Yaudah, saya nggak masalah, Bang Apoy. Saya ikut pendapat dari Debbie Bah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya juga, Bang Apoy. Gimana? Ikut pendapat di Habibah. Alhamdulillah. Hari ini banyak alhamdulillahnya sama banyak gimana. Kita terus aja mencari. Nah. Si Mama Boski, saya tidak punya urusan. Kenapa kau pusing dengan masalah? Copet nah. Kenapa kau pusing dengan masalah itu? Ini masalah saya juga, nah Kirman. Nah, bagaimana kalau masalah ini kita cerita saja sama teman? Gimana? Awas kalau kau kasih tahu, ya. Boski! Hop, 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 hop. Ayo, jangan lama-lama. Kambingnya juga lapar. Kalau asam lambung bagaimana? Aduh capek aneh Wan, pinggang aneh sakit nih Wan. Iya, Wan, lelah. Jangan suul adab, antum. Baru melakukan pekerjaan begitu aja udah capek. Hah, apa jangan-jangan maksud antum, antum mau ana membantu antum gitu? Hah, di mana rasa hormat antum sama seorang ana? Hah? Masa ana juga yang harus melakukan tugas antum? Ayo. Kenapa? Wan, Iko kan bukan salah ambu dengan gabuk. Iya, Wan. Bener kata Irman. Jadi maksud antum salah ana. Salah keluarga famili ana. Ayo, ayo, ayo kasih makan kambingnya. Ayo, Gum. Man, kita mulu yang disalahin. Padahal mah kesalahan-kesalahan dia. Ayo mana? Ana dengar loh. Ayo. Ayo kasih makan kambingnya. Iya, Wan. Gum, ayo. Awas, jangan bikin kambingnya stres. Aduh. Ah, iya. Aduh. Gimana Bang Bondan? Saya tidak tahu, Tuh. Boski, percuma lu bohong sama gua. Iya. Cepat aku. Iya. Di mana Bang Bondan? Iya, nanti saya cerita. Nanti saya cerita. Lepasin tuh. Dik. Yaudah Bang Apoy, kalau gitu kita permisi duluan. Iya deh. Bu Ani, Debbie Bah, Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Ayo toh. Assalamualaikum. Salam. Ya udah bang, saya juga mau balik ke kios ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Nah, salam. Eh, Biba. Ada apa Bang Apoy? Gue mau nanya. Nanya apa ya Bang? Pak Yusuf. Iya, paman kenapa? Emangnya dia ke Bogor dalam rangka apa ya? Saya juga kurang tahu Bang. Soalnya dia nggak bilang. Oh, gitu. Iya. Tapi besok paman kamu balik kan? Kayaknya belum deh Bu. Gimana sih? Mana bisa begitu? Besok kan Idul Adha. Masa kambingnya dipotong di sini, orangnya di sana. Aneh-aneh aja. Emang bisa begitu, Bang? Bisa. Bisa, Bang. Ayo, Boski, gimana? Ah, di sini nih. Nah, jadi katanya lokasinya di sini, nah. Di sini sudah. Pokoknya saya cuma tahu sampai sini infonya. Begitu. Yang bener lu, Bot. Ah, masa saya omong kosong, nah. Berarti benar. Ada orang di balik hilangnya Bang Bondan. Jangan-jangan dia sengaja mencelakai Bang Bondan. Apa jangan-jangan pelakunya Bang Rohmat ya? Kalau gua sih yakin banget nih. Pasti. Kita tanya Kirman. Ah, percuma. Kirman cuma tahu sampai di sini saja, nah. Saya sama dia yang cari. Cari klinik yang dekat-dekat sini. Tidak ada. Kita tidak ketemu Bang Bondan lah. Beneran lu sampai klinik lu nyari? Ya iya. Masa mau cari sampai di pasar? Jangan-jangan Bang Bondan. Dik, jangan ngambil kesimpulan nggak pasti. Kita pura-pura nggak tahu aja.